No iha press conference ne'e ami hakarak halo ba iha ita-nia Exelentísimu Prezidente da Repúblika, ne'ebé maka sei fó indultu ba amu, ne'ebé maka ami konsidera ida-ne'e ne'e la justu, tanba ne'e ho press conference ida-ne'e sai hanesan meiu ida ba komunikasaun atu hato'o ba Na'i Prezidente da Repúblika atu labele halo indultu ba predadór seksuál boot. Tanba ne'e mak atu hatene liután ami-nia karta aberta, ha'u sei fó ba ha'u-nia kolega atu lee karta aberta ba iha Prezidente da Repúblika. Di'ak, obrigada. Karta aberta ba Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Rejeita indultu ba Padre Richard Daschbach, labele trai povu. Exelénsia Doutór José Ramos Horta, Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, laureadu Prémiu Nobel da Paz nian. Nu'udar sidadaun nasaun ida-ne'e nian, no nu'udar joven ne'ebé fiar tebes iha justisa, dignidade umana, no direitu ba ema oprimidu hotu, ami hakerek ba ita-boot ho hirus no aten-brani kona-ba lista indultu nian ne'ebé submete husi nonu governu ba ita, ne'ebé inklui eis-padre kondenadu ida ne'ebé hetan kondenasaun ba nia aktu abuzu seksuál hasoru labarik sira iha Topu Onis Oekusi. Exelénsia, ita-boot nia naran koñesidu iha mundu tomak, nu'udar manán-na'in ba Prémiu Nobel ba Paz nian, símbolu luta Timor nian ba justisa no autodeterminasaun. Ita-boot hamriik hasoru okupasaun, opresaun no luta sira ne'ebé lian laiha. Ohin, ami husu ita-boot atu fó onra ba legadu ne'e, la'ós ho liafuan, maibé ho asaun mós. Fó indultu ba komutasaun de pena ba mane ida ne'ebé hetan ona kondenasaun iha tribunál, tanba komete abuzu seksuál, ne'e la'ós hahalok laran-luak nian. Maibé, ne'e hahalok ne'ebé hakanek povu. Indultu ne'ebé ita sei fó, fó aumenta kanek ne'ebé tinan naruk ona seidauk kura, ho trauma sira ne'ebé sei kontinua iha vítima sira. Ita preokupa kona-ba predadór ho idade boot, hela iha besi prizaun laran, maibé ita la hanoin labarik sira ne'ebé ho idade sei ki'ik de'it tenke sofre iha prizaun ida ne'ebé ita la hetan ho matan. Ida-ne'e la'ós trai de'it sobrevivente sira husi abuzadór ne'e, maibé trai mós prinsípiu direitus umanus sira, Estadu nia direitu no justisa nian ne'ebé ita-boot nia naran reprezenta kleur ona no mundu mós koñese. Desizaun ne'ebé ita atu foti labele haketak hosi estrutura podér istóriku sira iha Timor-Leste. Bainhira Estadu hili ita atu proteje predadór ho podér ne'ebá, ne'e la'ós neutralidade, maibé ne'e komplisidade. Ida-ne'e maka konverjénsia hosi patriarkál no priviléjiu elite nian. Iha ne'ebé labarik kiak no ema oprimidu sira mak tenke halo sakrifísiu hodi proteje imajen hosi podér dominante nian. Ita tenke husu ba ita-nia an rasik. Sé nia dame mak ita atu proteje? Sé nia liberdade mak ita atu fó prioridade? No kustu iha saida? Indultu ida-ne'e sei nunka kona-ba rekonsiliasaun, maibé ida-ne'e sei reforsa kultura ida iha ne'ebé mane sira ne'ebé ho podér no iha instituisaun dominante nunka hetan responsabilidade loloos. Iha ne'ebé halo sobrevivente sira kontinua nonook, no halo justisa nafatin dook liután ba ema sira ne'ebé vulneravel liu. Exelénsia, istória sei hanoin hikas iha momentu ida-ne'e. Ami hotu no jerasaun tuirmai sei hanoin. Será que laureadu Nobel ba Paz nian ida hamriik ho vítima violénsia nian ka apoia predadór? Ne'e la'ós desizaun polítika leet de'it. Ida-ne'e hanesan funu entre povu no sistema, entre sobrevivente sira no mane sira ne'ebé subar iha títulu no podér nia kotuk. Tanba ne'e, ami oan-feto husi inan sira ne'ebé subar iha ai-laran, inan sira ne'ebé fa'an isin no ruin ba rai ida-ne'e, hosi vendedores ambulantes sira, kiak sidade sira, to'os-na'in sira, traballadór sira, no povu kiak ne'ebé só bele satan kabun ho ai-farina no aten-brani hodi moris. Ami husu ba ita-boot, favór, labele fó indultu ba eis-Padre Richard Daschbach, labele trai povu, labele hakoi justisa iha manta impunidade nia okos. Desizaun saida de'it, povu sei la haluha, no istória sei la perdua. Ho esperansa boot no solidariedade ne'ebé la nakdoko ba sobrevivente sira hotu, as lutas continuam. Movimentu Feminizmu Baze, Dili, Timor-Leste, 17. Se ida-ne'e akontese duni, signifika hatún imajen la di'ak husi Prezidente da Repúblika hanesan laureadu Nobel da Paz. Ha'u hanoin Prezidente rasik hatene ninia figura hanesan laureadu Nobel da Paz ba direitus umanus ne'e atu defende saida, ne'e ha'u hanoin Na'i Prezidente rasik hatene papél ida-ne'e. No se ida-ne'e mak akontese, ha'u hanoin ami hanesan movimentu feto, ami sei la nonook, ami kontinua halian liu sobrevivente sira ne'ebé mak agora moris iha presaun nia laran, moris ho presaun mentalidade nia laran. Ami hanoin ami sei kontinua halian, halian nafatin lian ida-ne'e. Tanba ita nunka mais tolera predadór seksuál boot ida, sá tan predadór boot ne'ebé mak halo ba labarik ne'ebé ho minoridade, ida-ne'e nunka mais ita tolera. Se ida-ne'e akontese, ami nafatin buka solidariedade ba movimentu hotu, i movimentu feto sira Timor-Leste, atu nafatin halian ba, halian laek sira, liuliu sobrevivente sira ne'ebé mak sai hanesan vítima ba predadór ne'e rasik. Ok, iha informasaun sira ne'ebé mak publika, liuliu iha média sosiál sira, ita akompaña katak razaun sira ne'ebé mak lori nonu governu husi Ministériu Justisa, sira hatama lista ida indultu ne'e inklui eis-padre ne'e nian, tanba haree ba ninia idade no kondisaun saúde. I depois, karik iha ne'ebá, iha mós katak pedidu balu husi família sira. Husi parte grupu ida-ne'e saida mak ita hakarak hatete em relasaun ida-ne'e? Ida-ne'e la sai razaun fundamentál atu ita perdua predadór ida. Tenke rona, ida-ne'e la'ós razaun atu fó perdua ba predadór ida. Se ita ko'alia kona-ba idade, prizioneiru barak idade iha prizioneiru laran. Tanba sá tenke ba predadór boot ida-ne'e? Nusá la ba povu maubere nia oan hanesan prizioneiru ida iha ne'ebá, nia na'ok hahán, nia na'ok ne'e hodi fó han nia família, hodi sobrevive nia moris, nusá la fó ba ida-ne'e, tanba sá tenke fó ba ema ne'ebé mak iha podér boot, mak komete saida, violasaun ida-ne'e ita fó fali ba nia. Ita iha maluk timoroan barak, labarik ki'ik ne'ebé mós tama prizaun, lakon nia futuru, nusá la ita fó indultu ba sira para sira hadi'a sira-nia an, kontinua hodi halo buat di'ak ba rai ida-ne'e. No ha'u mós fiar katak iha prizioneiru laran, tratamentu ba sira di'ak, di'ak tebes, ne'e ha'u fiar, di'ak tebes, sira akompaña ba halo tratamentu saúde, akompaña, ne'ebé ida-ne'e labele sai razaun atu dehan katak tenke fó indultu ba ema ida. Se fó indultu ba ema ne'ebé mak iha podér ba halo violasaun boot sira, oinsá ho povu maubere nia oan sira ne'ebé mak agora daudaun iha prizioneiru? Ne'ebé Na'i Prezidente, se ita-boot rona ida-ne'e, ha'u hanoin tau ida-ne'e ba ita-boot nia hanoin para atu tetu didi'ak. Labele fó indultu ba ema ne'ebé mak iha podér de'it. Povu ai-leba nia oan barak mós iha prizioneiru, nia na'ok, nia foti hahán tanba atu nia sobrevive, maibé ita-boot la fó indultu, ita-boot hakarak fó indultu fali ba ema ne'ebé iha podér boot, ha'u hanoin ida-ne'e la loos. Jadi hanesan movimentu feminista ida ami kontra ida-ne'e.